Видза оланныд, эфирыд «Вочакыв» уджтас. Ме кӧсъя тіянлы тӧд вылӧ уськӧдны, мый аски лоӧ Татьянлун, гашкӧ, ну, гашкӧ, быдӧнлы тайӧ абу и кутшӧмкӧ ыджыд гаж, абу праздник, но торйӧн нин праздник налы, кодъяс Татьян нимсӧ новлӧны, и найӧ, кодъяс велӧдчӧны вузъясын, сы вӧсна мый студентъяслӧн тайӧ бур праздник. Историяыс тайӧ зэв важся, ме эськӧ верма тайӧ висьтавны, но кадыс миян абу сэтшӧм уна, ме ог кут историяас пырны, верманныд сійӧ загуглитны, видзӧдлыны асьныд, но тайӧ праздникыскӧд йитӧдын ме кори миян студияӧ мича нывбабаӧс, кодлӧн нимыс Татьяна. Татьяна Тропникова миян студияын. Бур лун, Татьяна. Бур лун. Рад тіянӧс аддзыны, тіян зэв мича платтьӧ. Мича, да, мен тоже кажитчӧ. Вот, ӧні ме висьтала, мыйла ме тіянӧс кори. Татьяна Тропникова, ті уджаланныд пожарнӧй частьын, или кыдз сійӧ, управлениеын, да? Управление противопожарной службы и гражданской защиты. Да. Сэтӧн ме уджала. Сэтшӧм серьёзнӧй удж. Серьёзнӧй удж, да. Да, сэні, кыдз шуасны, дерт, мича аньяслы быдлаын позьӧ уджавны, но вот ті сэтчӧ пыринныд, и дерт, татшӧм серьёзнӧй удж вылад, наверно, окота мукӧддырйиыс и мыйкӧ вежыштны асланыд олӧмын, да. Окота. И вот, да, и висьталӧй меным, кутшӧм ногӧн, вот ті татшӧм серьёзнӧй дама, серьёзнӧй удж вылын, да, и друг тіян татшӧм виччысьтӧм хобби, да. Кыдзи ті пырӧдчинныд вот тайӧ модельнӧй агентствоас? Ну, абу, конечно, виччысьтӧм. Ме дзоля дырсянь нин вӧлі как бы школаын зэв ёна мечтайта лоны манекенщицаӧн. Ого. И миян даже 10-11 классын вӧлі труд, миян вӧлі урок, и труд урок вылын ми вӧлі вуралам асыным платтьӧяс. И друг ми решитім просто покрывалӧясысь, тканьясысь, да, вӧчны платтьӧ и петны петкӧдлыны. Даже бумагаяс быдтор. Вот ми сэтӧн участвуйтім. Да, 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 да. Мен вӧлі зэв ёна кажитчӧ. Вот, ме век вӧлі кӧсъя лоны манекенщицаӧн. Ме вӧлі телевизорад видзӧда передачаястӧ, кытӧн петкӧдлӧны модаястӧ, да. Вот, и тэ вӧлі ачымӧс представляйта, вот ме ӧні сейчас пета, сэтшӧм мича, сэтшӧм лӧсьыда муна, менам зэв мича платтьӧ. Вот, и как бы сійӧ менам сэтшӧм мечтаыс колис. А мыйла эз артмы сійӧ вӧчны олӧмын? Наверно, сэки сэтшӧм торйыс эз на вӧв татӧн, или мый ли, кытӧнкӧ вӧлі ыджыд Москваясын, да, сэтӧн сэтшӧм возможностьыс эз вӧв менам. Вот, и как-то вот. Сыктывкар татшӧм позянлунсӧ эз сет. Сійӧ кадӧ. Да, сійӧ кадӧ эз. А ӧнія кадӧ сетіс, и ме видлі. Вот видзӧдлӧй, а кыдз тӧдмалінныд, мый эм татшӧм агентство, кодкӧ висьталіс, да, тіян? Эз, ӧні жӧ интернет эм, телефон, сэтӧн ме аддзи, как бы, мый позьӧ мунны велӧдчыны, а мыйла бы и не видлыны, ме кӧть шойччышта и уджысь, и гортысь, и аслым мыйкӧ выльтор тӧдмала, ме видла. И вот ме видлі, мен зэв ёна кажитчис. Ті мунінныд модельнӧй агентствоӧ, и сэсся мый, тіянлысь видзӧдісны, о, аски петан. А, абу сідз. Сідзи, конечно, эз. Вӧліны зэв уна урокъяс, урок вӧлі дефиле, урок вӧлі актёрское мастерство. Ого. Урок визажа вӧлі, велӧдӧны краситчыны кыдзи. Урок стилиста, кыдзи пасьтасьны, мед взаимодействуйтасны тэнад паськӧм, кӧм, сумка, ставыс сійӧ. А кутшӧм на ещӧ вӧлі миян урокъяс? Ну, зэв уна вӧліны. Вот, ми сійӧн аддзим, куим тӧлысь чӧж ми велӧдчим. Гашкӧ, психология, гашкӧ, ещӧ на сёрнитан ногсӧ, да? Сійӧ тоже вӧлі, да, психология тоже вӧлі, зэв уна тор вӧлі. Зэв интереснӧ вӧлі. Ми вӧлім зэв разнӧй возрастаӧсь, ставныс разнӧйӧсь, кодкӧ предприниматель, кодкӧ ещӧ мыйӧнкӧ занимайтчӧ, кодкӧ просто госслужащий, как бы, да. И вот ставныс челядьясӧсь тоже, как бы, ну, зэв. Вот ми огӧ виччысьӧй, да, олӧмас разнӧй йӧз, и ми думайтам, ну, тайӧ серьёзнӧй йӧз, тайӧс, дерт, и прӧст кадас сэтшӧмӧсь жӧ, да. А ми огӧ виччысьӧй, мый налӧн вермас лоны дзик мӧд пӧлӧс олӧм. Сідзи, сідзи. Ме тоже думайта, сэтшӧм разнӧйӧсь, кыдзи ме татчӧ веськалі. И ме зэв рад, как бы, ну, познакомитчӧм керим. Сэтшӧм жӧ йӧз, прӧстӧ йӧз. А найӧ тоже мый корсисьӧны, вот тіян серти? Ну, наверно, тоже шойччӧны или мыйкӧ выльтор, может, тоже кутшӧмкӧ детскӧй мечта, может быть, кӧсйисны тоже. Быд нывбаба пиын узьӧ Или вунӧдӧма сійӧ образыс, ну, принцесса узи. Да, да, позьӧ сідзи шуны, да. И вот та позянлун сійӧ, кыдз шуасны, матыстчыны та образ дорас, да? Вот видзӧдлы, но тіянӧс велӧдісны, велӧдісны, и дыр-ӧ? Куим тӧлысь ми велӧдчим. И куим тӧлысь бӧрын шуисны, мый лоӧ показ мод, коді кӧсйӧ участвуйтны. Ага, куим тӧлысь бӧрын, куим тӧлысь бӧрын позьӧ тіянлы уджтӧн вежны. Сериалъясын снимайтчыны. Вот. И куим тӧлысь бӧрын миян вӧлі показ, ме участвуйті. Йӧз водзын? Йӧз водзын, да. Ставнысӧ позьӧ вӧлі пригласитны, коді кӧсйӧ. Ага. Зэв вӧлі интересно. Сыктывкарын? Сыктывкарын вӧлі, да. Но вот, видзӧдлы, ӧти кӧ сійӧ ті ветлӧдланныд, тренируйтчанныд, да, мӧд кӧ, кор йӧз водзас петан, наверное, кутшӧмкӧ, кыдз тай шуӧны, бабочки в животе летают, да? А зэв ыджыд, вот, действительно, адреналин получайтан, прямо быттьӧкӧ вот каян вылысас, быттьӧкӧ сэтшӧм прямо, ну, прям лӧсьыд. Висьтан сідз он куж, сэтшӧм, быттьӧкӧ статнӧй, сэтшӧм королева, сцена вылӧ петан, тэ вылӧ видзӧдӧны. Сэтшӧм аслад видзӧдан, кутшӧм мича. Звёздный час? Звёздный час, да, да, да. Сідзи эм. Ещӧ дыр, наверное, переживайтан сы бӧрын, да, сійӧ. Ой, зэв ме дыр ветлӧдлі, прямо мый то менам мечта, мечта сбыдется, сэтшӧм лӧсьыд, прямо удж вылын ставныс, о, тэ сэтшӧм мича, кыдзи тэ сідзи вермин, кыдзи тэ эн повзьы, сійӧ сэтшӧм страшнӧ, мися, нинӧм страшнӧйыс абу, сэтӧн сэтшӧм лӧсьыд. Да? Вообще. А ещӧ вот мортыс, коді, ми сейчас бергӧдчылам, дерт, конкурс дорас на. Мортыс, кор сійӧ велӧдчӧ да, кор сійӧ кутӧ гӧгӧрвоны, мый ветлӧдлыны позьӧ не сӧмын быттьӧ тэ ва ведра нуан да, кыдзкӧ сэтшӧм ногӧн копыртчӧмӧн да, тэрмасьӧмӧн да. Ну да. Да, позьӧ мӧд ногӧн ветлӧдлыны. И вот сы бӧрын вот кор тэ гӧгӧрвоан сійӧ, а тэ вежан ассьыд, ну, походкатӧ. Походкатӧ, да, зэв уна тор тӧдмалан, кыдзи тэ вӧлі ветлӧдлан водзын, ӧні кыдзи ветлӧдлан, следитан вечно, вот асьтӧ, вот кыдзи тэ пукалан, кыдзи тэ ветлӧдлан, прям ме зэв дыр ветлӧдлі сідзи, быттьӧкӧ ме на подиумӧ муна, вот, например, ылла вылтысӧ, и сэтшӧм прям рад, мый менам ставыс артмӧ. Вот ме тійӧ, ог тӧд, ті казялінныд ӧні, но ме сійӧ ачым казяла, сы вӧсна мый кор тэ мунан улич вывті, да, и ставыс ӧтмоза ветлӧдлӧны, сійӧ быттьӧ, но мунӧны, мунӧны, сійӧ кодзувкотъяс моз, да. А вот коді мунӧ мӧд ногӧн асьсӧ кутӧ, и сразу сійӧ тӧдчӧ, и сразу сійӧ тэ колльӧдан синнад. Да, сідзи эм, ставныс видзӧдӧны тэ вылӧ, сэтшӧм увереннӧй тэ быттьӧкӧ мунан. Тыдалӧ, тыдалӧ, зэв ылысянь тыдалӧ, уджлад отношениеыд вообще мӧдпӧлӧс. Да, да. Да. Эм сэтшӧмыс, да, ме приметиті. Та велӧдчӧм бӧрас. Позьӧ шуны, мый уна тор миян олӧмын позьӧ вежны бурлань. Позьӧ, да, позьӧ. Кор тэ ас бӧрсяд видзӧдлан, ну, объективно видзӧдлан, да, и мыйкӧ, шуам, бурмӧдан, мыйкӧ вежан, да? Оз ков повны. Ме водзын вӧлі пола. А ӧні вот ме муні сійӧ полӧмас, а вот мый оз артмы, или ещӧ мый мыйкӧ. Да, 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 вот сэтшӧм вот торъясыс. А сэсся видлӧда, сэтшӧм лӧсьыд, нинӧм сэтшӧм лёкыс абу, и асьтӧ лӧсьыда чувствуйтан, и прямо быттьӧкӧ мирыс тэнад переворачивайтчӧ, и быдлаын ставыс бур. Мича. Да, мича, лӧсьыд, и быдлаӧ корӧны, и водзӧ кӧсъян, водзӧ кӧсъян. Тэ ӧтчыдысь выступитін, да сэсся мӧдысь на вӧлі? Сэсся мӧдысь на вӧлі, вот тайӧ Выль водзыс миян бара на вӧлі показ, ме бара ветлі. Сэтӧн уже мӧд йӧз нин вӧліны. Меным зэв ёна кажитчис, ме бара на муна, ещӧ кӧ лоӧ. Зэв ёна кажитчӧ. Ну, тіянлы ковмас ещӧ асьтӧ кутны кутшӧмкӧ на, ме ог тӧд, кутшӧмкӧ диетаяс да мый да, абу татшӧмыс, сійӧ абу сэтшӧмыс, став пӧлӧсыс ветлӧдлӧны. Дзик став пӧлӧсыс. А эм тіян костын, кодъяс, ну, шуам, абу сэтшӧм стройнӧйӧсь, кыдзи ті? Эмӧсь, став пӧлӧсыс эмӧсь. И быдӧнлы места? Да, быдӧнлы места, и быдӧн асьсӧ кужӧ кутны, велӧдӧны, керӧны, и быдлаын эм аслас пӧлӧс наряд подбирайтӧны, вӧчӧны. Зэв мичаӧсь, ну, бабаяс зэв мичаӧсь. Просто вот ми казявлам, да, мукӧддырйи шуӧны, но дерт, вот татшӧм фигуранад, дерт, позьӧ петны. Но татшӧм фигуранад, дерт, позьӧ мыйкӧ сэні, да, вӧчны. А менам нӧ кыдзи? Кор тэнад лишнӧй 20 кило или 30, да? А вот тадзи шуӧны унаӧн, да? А збыль вылас быдӧн морт вермас кутшӧмкӧ ногӧн вот асьсӧ петны йӧз водзӧ. Вермӧ. Дзик быд морт, кӧть кутшӧм, вермӧ, и позьӧ, и колӧ, и ме тшӧкта, мед найӧ ставныс сідзи вӧчисны. Нинӧм страшнӧйыс абу. И найӧс зэв ёна кажитчис. И олӧмыс вежсяс. Бур ногӧн. Да, это зэв интереснӧй тор. Ме просто ӧні сразу рисуйта аслам юрын, кыдзи вежсяс карыс. Кар зэв мича лоӧ. Да. Юртӧ пӧ сувта. Да, быд нывбабаыс колльӧдны кӧ, кутан видзӧдласӧн. Да, сідзи, сідзи. Колӧ видлыны, быдтор колӧ видлыны. Ну, в общем, ме гӧгӧрвоа, тіян тайӧ лоӧ конкретнӧй уже хоббиӧн, позьӧ шуны, да? Позьӧ шуны, да, мен зэв ёна кажитчӧ. Даже эм сэтшӧм кастингъяс, кытӧн колӧ определённӧй рост, вес, цвет волос, синмыд кутшӧм, и рекламнӧй роликъяс даже корӧны. Ме тоже сэтӧн участвуйта. Как бы тоже бы кӧсйи участвуйтны, но пока менӧ эз на, ну, по параметрам, наверно, эг на как бы лӧсяв, да, шуам сідзи. А ме бы участвуйта, да. То есть ковмас кӧ, да, шуам, петны ещӧ экранъяс вылӧ, да, кыдзи, шуам, рекламнӧй кутшӧмкӧ персонаж, да, тэ верман сійӧ вӧчны. Кӧсъя видлыны. Да, кӧсъя видлыны. Мед артмас. Да, ме зэв эськӧ окота, медым ті эн сувтӧй сійӧ местаас, да. Дерт эськӧ, ті ӧні, быттьӧ тіян эм кутшӧмкӧ эйфория, тіян бур, но ме тӧда, мый быд мортлы ӧти тшупӧд бӧрын колӧ вӧчны мӧд, да, васькав, мӧд тшупӧд вылӧ, да. И сійӧ век интереснӧ, мый да, сійӧ век выльтор. Да, ме эськӧ кӧсъя, медым ті ещӧ миянӧс мыйӧн кӧ шензьӧдінныд. А мыйӧн ещӧ шензьӧдінныд? А мыйкӧ локтанныд, шуам, да, кутшӧмкӧ кадмыс, и висьталанныд бара выльтор. А вот ме эстӧн вӧлі, а вот ме тайӧ аддзылі. Вермас лоны, да, колӧ, окота, конечно. Да. Аттьӧ, Татьяна, мый волінныд миян студияӧ. Ме нӧшта ӧтчыдысь тіянӧс чолӧмала Татьян лунӧн. Ну и став, да, став студентъясӧс, и став нывбабасӧ, кодъяс новлӧны тайӧ мича нимсӧ, ставнытӧ Татьян лунӧн, и лоӧй ставныд мичаӧн, кыдзи талунъя миян гӧсть Татьяна Тропникова. Став бурсӧ. Аттьӧ зэв ыджыд.